ushaka rero kwigisha umwana mukene nawe uri ngaha aho namusize ni ndahazi kandi mkamunyisha ntimuzafa mumubonye azopfana nanje uzuza kumpamba bazomumpamba ko mutanyisha ningoka nyarutse harengiye amaraso muri korera amaraso mwebwe nyene ese cyo kurondera umwana mu nzu Dogo. Ukuvuga ndi dogo. Nguvu niziraguhera. Ukuvuga ndi dogo. Nguvu niziraguhera. Ukuvuga ndi dogo. Ndahora iki? Umwana ntawe uriyo mu nzu. Umwana ari he? Umwana ari he? Umwana ari he? Ngiye muri he? Ese tuvuga mugabo ntakamera ko kuraya inkoko soba byiza ugibiza je ndakuzi ariko wowe ntunzi je ndi umukozi wa cheval igihe kirekire nari n'umupolisi w'igihugu ariko byarangiye anyishe wowe nubwo uri umukozi wiwe no guhanura ko wo kwicunga jewe nari n'umupolisi w'igihugu namukoreye ibikorwa byinshi kandi by'intagegwako nta wamwegera ndi kumwe nawe ariko agashimwe yampaye naho kumpemukira no kunyica ariko Imana yarakinze ubu ndi muzima nguco no guhanura coco urikana nawe kuko chevalese umuntu mwiza nawo bizorangira kwishe je ndakubwira uzobibona kandi uzovyibonera n'amaso yawe mviriza mugabo kandi ukuru gutura amatwi yawe neza impamvu je ndiko ndakorana na cheval nukubwira ni hore neza ku muryango wa Dani na Dani ubwiwe kuvyo yankoreye ibyo nyine wa Dani yankoreye Dani agaca atakwa kica mushikanje akaca yongera kigamba akaca andika imbere kizega cya mushikanje ati ni Dani mugabo aho mvuze uze gahoro sindakuzi ntunzi wowe wambwiye ko ndibwaje sindakuzi byo ntacyo yavuze imbere ziwanje ahubwo rero sinkeneye kumva uswekanye kuvuga n'izina rya cheval mu kanwa kiwawe kubera cheval imbere ziwanje ni ikintu gihambaye cyane ukuranyumva cheval ndafata nk'umuntu sinzi singe no bivuga ariko cheval n'umuntu wa mbere ahambaye imbere ziwanje kuko niwe ariko aratuma niwe azotuma jewe nshika kuco cyaka gushikaho ibyo uri kurambwira rero usubize hasi umva ndakubwire mugabo muri ibyo byose uri kurambwira ngo Dani yakwiciye mushikawe cyangwa nyine we yakugiriye ibiki muri ibyo byose urabe neza cheval yahuye ko ari umuntu mubi cyane gose muri ibyo byose ntihabuze ico yagukoreye je navuye ko nari umukozi wiwe kandi ingabo y'igihugu yiyemera ubu nakazi karaheze kubera cheval niyo mpamvu uzovyibona n'amaso yawe nani nagihugu
Bose burya ahantu haracunze cyane twaragerageje ukuntu twoza gukurayo ariko ntibikunda ko urupangu ni rurerure kandi ruracunze rwose ariko uko biri kose reka nakwere imbugita ndazi ko bishoboye nivyo kunanira urashaka kugira kuri icyo yo gufasha wese gapfupfoye gapfusha nyoka amezi 3 yose agira kwire ndingaha muri uburoko mugira imana nzopfire ngaha cyangwa mpere ngaha nayo ubundi bwo nzobica n'iziri mu nda ko banyoko nzokurayo biboroheye muze munyicire ngaha kuko urugamba rugira ruhinduke va mu maso waje kunzimurira murapfuye mwese nzosange mwabaye ibiziga mwese ndabatabizi bitoye naho ndi bwo muzombona wondi umuntu mva ku mata turiyo mbugita urabukunu yikoresha ukuntu wo kwifasha kuko natwe nitworohewe ntituryama kuko badani n'ibikoko bamadutera buri mwanya ivyo bibere ngena ki ndi matero wajyamye ku mbafu egera ngaho imbugita ntiwaribo wicumise naho uzomugire nabi sishaka ko wica ndakwicira Umahamwe kandi ngene mukuri baragutwara. Ukeneye kuguma hamwe. Ukeneye kuguma hamwe. Ukeneye gupfa. Kumbona vyansi nzira y'ukuntu no muronka King namutanze Chevare bizogenda gute ubu nyene kweri Chevare nzindamutangi ndavuye ngaje nzoca njaye Dan naho byumva byagutwara esti nigeze utuba n'ivyiyumviro ko ntakundi mfise ndibugire umutwe wanje utegereza gukora cyane kugira ngo tubone gushika dukeneye gushika ndiko ndiyumvira ndiko ndibuka nabonye King ujya munsi nari maze imyaka n'imyandiko namubonye ndiko nabona ujya mugambi wambwiye ujya munsi ntayindi shwa dufise dutegerezwa kubikora uko nyene tukagerageza basi nimba twokina agatriki kuko mutworonka King na Chevare tukamusigarana kuko je n'ubu sindumva ko twomutanga Chevare byoroshe twarateye n'ivyo nacu twabonye twarabuze byose ariko sinumva ivyo uvuze nivyo kandi urazi ko Chevare tumurikuye ujya n'ingwanyi ashaka gutegura izindi plan kandi azuguma atera ngaho kandi na King tutamufise niyangorane nyene je igisigaye ariko nobona icyo ufata cyose gende nyuma yawe ukurazi ko nta twagenda gutera ari nta kimwe twaharunze cyo icyo uza kumbwira cyose uri nyuma yawe ariko gabanya ibyiyumviro ntibishobora guhera ibyiyumviro bizohera ari uko tumaze gufata inzira y'ibyo dukeneye gushika gusa ni
turyamye kukinyi ndamukeneye cyane ntaramubona ujya munsi bwa mbere ntaramukubita ijisho numva umengo nibisanzwe ariko kuva ndamubonye ndabura amahoro narabuze amahoro gushika nisa ako Chevare baba banyegeje king no muco kantu je nibaze ko twinjiye mu nzu tukamubura baba banyegeje ko twatiye gushika hariya ngo tukabura ufite isi uratahura neza ugera ahantu king ara ahantu kandi fende ufite tuwamenye kandi bwatuwamenye because tugura kandi anje nawe kuko ubu nabandi bantu dufise badufasha nije turi babiri ariko Chevare afite isoko y'abantu tutazi okay ikinyoma ntikigera gitsinda ukuri kandi ukuri kwama gutsinda ikinyoma reka dupambane sawa kajenge nde kunywa amazi ko numva umeze nabi arakagripe kamfashe sawa ariko nawe ugabanye ijimbi kiwerewe kugira ndakurekure wewe nyine uravyo koma ndagufungure wewe ufungura nanje tuve hano hantu urikurubu bimuzezete nk'iyumurozi ukuranyuma ukangura mu cisho kabiri uramenye bwa kabiri Bwana Chevare munyamitwe myinshi uribuka ukimbesha ngo tumugambanire Dani tumujye amatungo yiwe yose ujya rugo nguzunyandikako unyemera ko Ivete tuzobana neza kumba uri kuranyira mu mitwe wakwakosha imitwe yawe abwenge barabaye benshi ariko barahinyuka uratiye atabawoje ko nje mafise umwana kandi akuze amamagara papa ariko kubw'inzigo yawe n'imitwe yawe mibi ushaka kunyicisha je ukaca wicara mushikawe umutima ubukuko ukuye Chevare wazina kubwira sinayibwa kurongera umwanya mwiza ubu nta n'umwe ahari nga Danisi yawe ubu rero ngenda kubite ishapu ryose nakubitege wanje ndari guteka Chevare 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 uranje uragenda kamara kamara Ndaboneza n'umusimu wanje karakanyuma ukumeneza unzo kugira ngaha
Brother, what's up gang? Bura n'amaso. Give me a little time. I'm gonna show you something. So kwereka dog. Nobangiza amakosa ndakwishe tutaronse umwana wa Dani ndamubwira Dani muri ushaka kwica wande tuzohura nje nzokwihambira Wesh. Bijanye ntacyo bintwaye. Ibizobyishura. Kya kirofango ni mukuru wawe. Yaza kundakora ngaha. Yariko warakuye n'ubuzima bwawe. Ariko akanda kurekura gusa. Bikurikira ndabimenya. Ndakurya mu bullshit. Wait, stop! Aho nyene, muswati ndakuzi, stop, aho nyene, muswati. Niwiruke. Aho nyene. Watko tutakuzi kuri inkozi y'ikibi. Estime. Singiri umuntu mubi estime. Singiri umuntu mubi na jewe. Naje chevali bwanje. Yaranyishe estime. Kandi hari n'ikindi kintu estime. Dani ubu vuba naramugomboye bage bamwice. Igihe yari karaguranya umwana na chevali bwaguranya nje namugomboye vraiment. Singiri umuntu mubi estime babarira. Singiri umuntu mubi. Ego nukusingira umuntu mubi jewe. Yahinduza jewe. Singiri umuntu mubi. Ukira umuntu mubi. Oya hari kute. Estime. Sishaka kugwanya jewe estime. Singiri umuntu mubi jewe. Estime, singiri umuntu mubi jewe. Yarahindutse estime. Yarahindutse. Muswati ndakwiye Kugwanya jewe singina umuntu mubi. uretse nyuma dukoreye Kugwanya jewe uretse nyuma dukoreye Estime singina umuntu mubi jewe. uretse nyuma dukoreye Singina umuntu mubi estime. Sijaka kugwanya estime. waje kurega agatego ngaha ndakwereke Nabwiye singina umuntu mubi. Niyo mpamvu nariko ndakugwanya jewe. Kandi ubuvune namutabaye Dani. Vyemere. Dani namutabaye gira bamwice. Mutabaye Dani. Naramutabaye c'est vrai. Muswati kugwanya estime. Muswati. Sijaka kugwanya estime. Sindi umwinde umuntu mubi jewe nakubwiye. Singindi umuntu mubi. Mushe. Eko. Nande cheve yaranyishe. Singindi umuntu mubi. Nari kukwica. Niko utari kurangwanya. Ariko genda uzofira imbere. Va.